Oke guys, persiapan kita mau cek bagasi pada malam ini, masih tanggal 14 November 2021. Di atas aja kita Mas Mami, yuk, serang yuk. Ayo ke atas. Wah. Pengecekan kargo pesawat Petjet sama custom. Bandara Soekarno-Hatta. Apa barangnya nih? Apa? Garmen. Baju bahan. Masih ngecek invoice kargo.
Pilot lagi lapor, pilot. Karantina. Ke imigrasi. Lapor dulu dia ke imigrasi.